Lamsogo haino hai Computer Tech Update channel bisingtwi chwng tini haino hai Tripura job vacancy nailainai. O jaga naidi puilano name of the post tongo supervisor, field executive, salary 15,000 ni saka wngnai. Hinkhe borokni o jaga job role phunukjakha naidi supervisor, obo wngkha company moidhye sorosori hisabe kaj khainani bagwi talangjaknai. Hinkhe borokni o jaga mode of recruitment naidi, talangnani poddoti bo hai system. Obo wngkha talangjaknai online sompurno wngnai, jara application khainairok online twi talangnai borokno porikhani maidhyome talangnani rijaknai. Jara rinairok borok o jagao mobile ba computer theke online porikha rijaknai, online porikha riwi norokno talangjaknai. Hinkhe borokni o jagao total vacancy tongo 2500 eba 2500, hinkhe jar jar district divide khaijak tongo, Dholai o 350 jon, Gumoti o 320 jon, Khowai o 300 jon tongo, North Tripura o 300 jon, Sipahijala 320 jon, South Tripura o 320 jon, Unakoti o 190 jon, West Tripura o 400 jon, o jaga vacancy divide khe phunukjakha borokni. Hinkhe o jaga rina thangkha khe candidate must have 12 pass ni saka hwnkhe rimannai. Hinkhe borokni o jaga o exam ni bagwi syllabus khe phunukjak tongo. Banking general knowledge about everyday banking, GK of Tripura, Tripura GK, employability skill, English grammar tei writing skill, child pedagogy, polity, basic aspect of Indian Constitution, omo hairok phainai tei mathematics elementary level omo hairok phainai. Hwnkhe norok bahai khe o application khainai hwnkha khe how to apply, photo tei signature 40 to 400 KB ni bisingo wngna nangnai. Upload khainani bagwi phunukjakha step 1, registration ma khainai, aboni yagulo norokni password generate amo bai ma khuluknai. Khulukma yagulo norok abono guideline carefully norok abono form fill up ma khainai. Form fill up khaima pore print khaidi nongni document reference, erpore norokno exam ni bagwi link send khaijaknai via SMS o, hwnkhe norok a link o habwi norok exam ma rwnai, exam ni maidhyome norokno talangjaknai. Apply khainani last date hwnkha khe 20 tarik 3 mas 2022, exam wngnai 27 tarik 3 mas 2022 o norokni exam wngnai. Hwnkhe jara application khaina muchungnairok ang description link o link rinai, norok a link o habwi form fill up eba registration khaidi jara interest tongnairok. Hwnkhe jara channel no subscribe khaikhe subscribe khaidi kwtal notification phaina bagwi. Aswkno haino hai jotono no hambai.